I dam kim tek hia leh? Tuni pen nui tak nai kei hang in ah, a masa in ah nui phot ni maw? Salom nui siusiau. Hello. Salom nui siusiau. Na kin dih vo leh na giate tawh. Na kinuihsan vo. Nui siusiau ding, maitai sitset ding maw, Pasian tate cih ciangin ah pawm ngeungau lo ding. Mete. In ah khatvei kiho lai dih ni ei lawm aw, tuni nang tawh ka tutkhop khak pen hampha le manpha kisa ing ci-in ah kinohsiat lai dih ni ei leh. Ok, na sia lua tua ding hi. Kei zong hampha kisa ing ei, note mai-ah hih bangin ah ding thei dingin ah Pasian in hun pha hong pia ahih manin ah hampha kisa ing maw. Hi-in ah eite pen mi hampha vive hi hang maw. Hi-in ah hih banga Pasian maipha i zon theihna zong ei hoihna hang khat zong om kei. Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna hang vive hi maw. Hi-in ah lungdam mahmah hang in ah, khangno lam panin ah lungdam thu ko ding zong, tuni hih sungah worship makaihsak mete, Huahuai le Phoihte ahi zongin ah music tumte, tua ciangin ah hih lamah media lamah makaite ahi zongin, tuni hih sung munsan ah Topa maipha zong ding hong pai mimal khat kimciatte tungah zong khangno min tawh lungdamna tua pulak nuam hang maw. Thupi mahmah uh teh, mailamah zong biakpiakna kikhop hunna om bangbangte pelh lo in ah Topa maipha zong tawntung a mete, haksa ta leng, nuamsa ta leng, suakta ta leng, suakta ta kei leng Topa maipha zong tawntung a, a tawntung in ah Topa i thu le late tawh mete kidiah a, Topa thu sungah nuam a sa mimal kim hih theih nadingin zong Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah tuni khualpite nu ta zong lungdam mahmah maw. Amau zong in ah vai tampi tak om ding hi mah ta se leh, Pasian a itna zahtakna tak tawh mete hi-in ah khangno hun ah amau nu ta zong kikhop theih manin lungdam mahmah maw. Hi-in ah tuni kikhawmte zong a thakin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Note kitangsapna tampi tak om ding, pawlkhat sam tom a kisam om ding, pawlkhat sam sau a kisam om ding cih dan. Hi-in ah Topan note kisapna kimciat Topa in ah hong sik hen la thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah tuni thuzaksak ding, upa lam panin ah tua lucky draw mete, blessed draw cih tua kansan meh pen hong ding cih geelna om ci-in ah, ei zongin ah hong ding teng tung nai lo maw, genteh den ciang tung khak zenzen leh tua zong om ding hi cih khat maw, tua kithuzasak hang in ah. Tua ciangin ah khangnote nitak simai neih mete, ni li ni nitak simai neih thunget zong tu nitak om ding hi cih zong maw, tua nai 11 hih sung munsan mah ah tua om ding hi cih zong tua thakin ah kipulak nuam hang ei leh, khai leh lungdam mahmah hang maw. Tuna teng ci ni in ah, tuni pen hun sau la kei ni, nai 4 bang sa to ta ahih ciangin ah, ahi thei leh tom thei penpen in ah kikumkhawm ding hi hang maw. A masa in ah Lai Siangtho mun khat sim ning, Lai Siangtho puakim tek ding zong kilamen hang maw. Hi-in ah Lai Siangtho kong sim ding Lai Siangtho mun ahih leh Efesa a lian 5 a neu 16 maw, thubul a tua hong sim masa nuam ing ei. Efesa a lian 5 a neu 16. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Khatvei sim lai ning, tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Topan a thakin i tanciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni i thulu dingin ah na hoih sep ding omte khawlsan ken cih tawh mete tuni in ah hun tomno sung tua tawh hun lakhawm ding hi hang. Hi-in ah i nuntakna ah khat veivei ciangin ah eite na hoih i sepna zong a om, kha zong om. Tua ciangin ah khat veivei ciangin ah na hoih sem napi in ei deih bangin ah mete, min baya pahtawina ahi zongin ah, kim le paam panin ah phatna ahi zongin ah, tua ciangin ah ei lungsim tawh mete lungsim zah a awngmin kisa lo a, na hoih a sem na, na hoih sem napi in ah tua a sepna hoih pen zomsuak lo a, a khawlsan zong mi tampi tak kiom kha maw. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i nuntakna ah thu masa i gen nop in ah, tu laitakin ah na sepna hoih tampi tak om ding, na hoih i cih ciangin ah kam tawh gen theih ding zong tampi tak om, i mit a i muh theih ding zong tampi tak om. Tua ahih manin ah na sepna hoih pen khawlsan ken la, mailamah mete tua sangin ah a thuk zaw, a zai zaw in ah Topa a dingin ah tua na sepna hoih maban zom ciat lai ding hi hang ci-in ah thu masa tua kipulak nuam hang. Hi-in ah Lai Siangtho en khawm suk ni maw. Hi-in ah Efesa a lian 5 a neu 16 panin ah 20 kikal sung teng sim kawmkawm in ah tua kikum to ni maw leh. Hi-in ah tua ciangin ah Lai Siangtho mah sim tangtang ni aw. Ok. 16na khatvei in sim, 16na le a 17na maw, tua khatvei in sim lai ning ei. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih hiam ci-in kan un ci mete. Inah thulu neu khat guang ninla, a hoih lamin zang ni cih maw. Hinah tulaitakinah mihing pen hun kinei tek ei ve. Nasep hun zong kinei. A dikah nasep hun ei leh pen Malaysia tamzaw nai 10 sung cih dan, ihmut hun ei zonginah hun Pasian inah hong pia hinah. Tua leh i hun neih sunsun pen ei i nuntakna ah a hoih lamin i zat ding thupi maw. A hoih lam i cih cianginah i gen theih ding tampi tak om inteh. Tua cianginah a tuamtuam zong om kha mah inteh. Ei zonginah ka lunggulh inah bang om hiam cih leh, tulaitakinah na neih hun mete nai 1 nai 2, hih dana Pasian maipha zonga biakinn i zotnate zong pen, hih pen i neih hunte a hoih a zang siamte hi hang maw. Tua zong a thakin zong kiphawksak nuam hanginah, na hun neih sunsun, sun khawl hun ei zonginah, tua cianginah nasepna man khit cianginah na lupma hun sung teng ei zonginah, na hun neih sunsun pen a hoih lamah i zat theih ding pen Topan zong deihsak hi maw. Tua maninah i hun pen khen thei a mete, Lai Siangtho sim hun ei zongin, tua cianginah thunget hun ei zongin, tua cianginah hih bangmah inah Pasian maipha zongah mete biakinn pai hun ei zongin, a tuamtuam ci ni maw, tuate pen i nuntakna i neih theih ding tua thupi sang maw. Tua cianginah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam lai ing ei. Kolose a lian 4 a neu 5. Tua simkhawm lai ni maw. A pualam mite tungah a kilawm a kituak in gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak kei un. Hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak kei un. Mete khatvei sim lai ning. Kolose a lian 4 a neu 5. A pualam mite tungah a kilawm a kituak in gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak kei un. Topan a thakinah i nuntakna dinginah thupha hong hisak ngiat ta hen. I hun neih sunsunte mete valkhongsak lo a. Tua ciang Lai Siangtho mun khat sim lai ning ei. Timote masa a lian 5 a neu 13. Timote masa a lian 5 a neu 13. Timote, ok, sim ning ei. Tua bek zong hi loin bangmah sem loin inn khat panin inn khatah vak kawikawi in a hun uh mawk beisak uh a, a vak mawk uh tawh maisak loin mi gensia kawikawi in midangte va nawngkaisak uh a, a gennop lohpi ding teng uh genin va nei uh hi. Kitel mete hinah, tuna kong simnopna a thu inah, i hun neih sunsun pen mete dina i cih mah banga, Lai Siangtho simna, thungetna, tua cianginah Pasian i phatna late ngaihna mete Pasian tawh hun la lo zaw inah, a tuamtuam mete dina Lai Siangtho i sim mah banga, sep ding a kilawm lote sepkhialhna i zongin, tua cianginah pau ding a kilawm lote paukhialhna i zongin, tua cianginah Pasian deihna tawh kituak loinah mete a tuamtuam, mi gensiatna i zongin, tua cianginah Pasian deihna tawh kituak lo mete na tampi takte lunggulh khakna, sep khakna, tuate khempeuh pen i nuntakna i neih loh ding thupi maw. Hinah Pasian inah eite a dinginah hun hong pia ahih maninah, tua Pasian hong piak hun pen a hoih a i zat siam ding pen i nuntakna ah tua kisam mahmah hi. A hoih a na zat siam le pen na nuntakna a ding mah hi a, ei zonginah a sia a na zat khak le pen na nuntakna sungah tua siatna mah inah mun hong luah ding ahih maninah, Pasian in hong piak hun mete, Pasian in hong piak khangno hun ei zongin, Pasian in hong piak hih i khangno thahatna, i cidamna mete, i hih theihna sunsunte pen Pasian a dingin zang kikin mete, a hoih lamin zang kikinah, a hoih lamin i nuntakna mete Topa a dinginah a kipiakhia thei i hih theih nadingin zong Topa in a thakinah mimal khat kimciat tua thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua cianginah khat veivei cianginah ei thu-um mite i nuntakna ah kisam mete ka sak mahmah in bang hiam cihleh, a dinah a masa inah kong gen mah banginah, na hoih tampi tak kisem mah ei zonginah, tua a sepna tungtawn paninah khat veivei cianginah mihing i hih maninah, zong mite i pahtawina khong zong a ngah nuam zong pawlkhat om ci ni maw. Hinah ei zonginah i nuntakna tua dan hi lo a, na hoih i sepna hanginah hong kipahtawi kei ta mah se leh, tua cianginah na hoih i sepna hanginah ei lam paninah noptuamna ei zongin ngah kha lo kisa in mete, tua dan ah om kha mah ni. Ei zong in ah tuate hangin ah mate i nuntaknate kithanemsak lo a, i hoih nasep, i nasep hoih pen mailam ah zom toto suak a, hi in ah Lai Siangtho khat sim pak ni. Timote masa a lian 5 a neu 25. Tua mah bangin gamtat hoihnate zong kilangin kimu in, a kithei pah kei zongin ki-imcip suak thei lo hi. Mate Lai Siangtho sungah om hi. Tua mah bangin ah dina i cih mah bangin ah nasep hoihnate pen tu le tu in ah a phi zong ngah pah kei ni teh. Tu le tu in ah nang i lametna zah zong mate ngah pah kei kha mah ni teh. Ei zong in ah Topan mate dina Lai Siangtho kammal sungah om hi. Na hoihsepnate pen ki-imcip thei lo a, ni khat ni ciangin ah tua na sepkhiatna, mate na piakkhiatna, tua ciangin ah mizawng khat na huhna, tua ciangin ah mi genthei khat na panpihna, tua ciangin ah Pasian nasemte khat mate thu na ngetsakna ahi zongin na panpihna, amaute na hih theihna bangbanga na hihnate pen Topan hun a cingsak ciangin ah, mate tua a gahte musak ding hi cih zong a thakin ah tua kiphawksak nuam hang. Hi in ah na hoihsep ding pen i nuntakna cimtak lo a mate hanciam a i nuntakna i zuih tawntung ding zong tua thu masa in ah tuna teng tua kipulak nuam hang. Tua ciangin ah a zom ah Lai Siangtho simsuk lai ni la. 17na tua ensuk lai ni maw. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci mate. Hi in ah hih zong thupi mahmah, a diakin ah ei khangnote a ding zong thupi. Khat veivei ciangin ah sep ding bawl ding theih lo in ah i om ciang, kihun khawng kimawk zat thei ci ni maw. Kimawk vakvak thei. Vak kei ni cihna bel hi kei in ah, hi in ah i nuntakna ah Pasian hong piak hunte zang siam a mate. Tua ciangin ah mailam ah bang sem ding cih i theih kei phial le zong Pasian kiangah ngen ding hi hang. Bang hiam cih leh Matthai a lian 7 a neu 7 sungah a ngen un ci mawk mate, na nget uh leng kipia ding. Tua ciangin ah zong un, na zong mawk leng mu ding, kiu un mate, na kiu un kihon ding a cih mah bangin ah, tu laitakin ah bang sem ding, bang bawl ding cih thei kei kha mah ni, a thei zong om ni. A thei lote a dingin ah bang thang pia nuam ka hiam cih leh Pasian kiangah vision ahi zongin, Pasian kiangah mate thu khat peuhpeuh, innkuan sung vai ding ahi zong, tua ciangin ah pawlpi sungah nasep zia ding ahi zongin, i nuntakna sung mahmah ah mate i khuasakna sungah i nasep zia dingte zong Topa kiangah ngen in ah mate Topa kiangah thum hi lehang, Pasian in ah a ngente tungah mate a ngetna bang pia ding cih Topa in hong kamciam ahih manin ah Pasian kiangah mate ngen a, Topa aw, vision hong pia in. Topa aw, nang a dingin ah bang sem ding ka hiam? Topa aw, hih ka nuntak sung, hih ka khangno hun sungin ah bang sem, bang bawl ding ka hiam ci-in ah Pasian kiangah vision pia i hih nak leh Topa in a hun zui-in ah i nuntaknate thupha hong pia ding a, mate Topa in vision hoihte, nasep zia bawl zia hoihte Topa in hong pia ding hi cih zong a thakin ah tua kiphawksak nuam lai hang. Hi in ah, kei zong tuna mah bangin ah nungkum December kha in ah, hih mission in ah mate a Sia Khaipi tawh, a U Tuangpu tawh ko zong ni li ni ta, tua laitak bel lockdown ahih ciang kikhawm thei lo. Ei zongin ah ko zong ni li ni ta thungen in ah va pai. Tua leh tua ni thu deih taka ngen, mate phatna la sa Pasian phat kawm hi in ah, kei zong Pasian tungah thu ngen, Topa aw, tuni a lamdang takin ah mate nangma hopihna aw teng zasak in. Bek tham lo in ah 2022 sungah ka sep zia, ka bawl zia dingte vision zong Topa hong pia in ci-in ah ka pulak a. Tua mah bangin ah Topa in mate tua dina Matthai a lian 7 neu 7 sungah om mah bangin ah i ngetnate Topa in hong dawng a, tua ciangin ah i thumna khempeuhte Topa in hong za in ah, kei zong tu kum sungin ah Pasian in ah ka sep zia ding, ka bawl zia ding thu tampi tak hi in ah, bang hi a, home crusade ahi zongin ah, tua ciangin ah, hih bang hi a, ministry neu khat ahi zongin ah, ci ni a, tuamtuam tampi tak om in ah, a gen, bang hi a leh, gen theih, gen ding a kilawm zong om, a kilawm lo zong om hi in ah, kong gen theih dingin ah a dihka in ah tuate khawng zong Topa in hong pia. Pasian in ah na hong piak ciang pen mawk piak lo e, Pasian pen a lamdang veve dan. I sep zia ding, tua ciangin ah i bawl zia ding, i kalsuan zia ding ahi zongin ah, tua ciangin ah i hih nading vai khempeuh Pasian in ah i nuntakna a sungah hong pia pah e. Hi in ah Pasian kiang pan pai vision pen a nop veve dan. Ei tungah zong kigim lo khol lo e. Hi in ah Pasian hong pia khin ta ahih ciangah i nuntakna sungah zong nambat khatna hong lungmuangsak. Pasian in ah hong seppih ding, hong zawhpih ding cih lungmuanna zong kingah. A nihna i sep zia, i bawl zia ding zong kingah in ah Pasian in ah hong piak vision te pen, kei zong Pasian hehpihna tawh, Pasian hong piak vision te mate, zong kigualzo pah, hih home crusade bang hi leh, February kha sungah zong mate kibawl thei hi inah, cih dan hi inah, Pasian zong thukimpih leh tukum sungin zong mate vision tampi tak zong ka sep ding, ka hanciamna zong tampi tak om lai Pasian hong piak mah hi inah, tua mah bangin ah i nuntakna sungah tu laitak inah vision a nei nai lo i om khak leh zong Pasian kiangah ngen ni. Hi inah vision mate ngaihsutna, gelkholhna a nei lo nuntakna pen sia ci mawk ahih manin ah mate, tua i nuntakna gelkholhna vision i neih kei leh zong Topa kiangah ngen a mate, tua ciangin ah Topa in bang deih hi ci-a i nuntakna sungah kan a, tua i hih ding zong thupi. Tua ciangin ah Topa i zia, Topa hopihnate i zak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho mah i sim ding kisam. Tua ciangin ah thu mah i nget tangtang ding kisam. Hi inah Pasian hopihna aw za nuam cici inah, a tuamtuam mate, Facebook khawng en kei ni a ci khang inah, en en, a tuamtuam zatlan khawng i et et leh pen hopihna tam kingah a lua khol lo ding e. Hi inah hopihna i ngah theih nadingin ah Pasian kiang mah ah mate thu ngen a, Lai Siangthote sim a, a tawntung inah Pasian tawh hun la khawm hi leng Pasian in hopihnate i ngah ding a mate, i nuntakna i kisap vision tampi takte zong Topa in hong pia lai ding hi ci inah a thu nihna ah tua kipulak nuam lai hang. Tua ciangin ah a zom simsuk lai lehang, 18na, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei un. Kha Siangtho tawh a kidim in om zaw un ci mate. Hih zong i theihtheihsa hi inah, zu zong ci pah khang inah, zu zong bel sia mah, ahi hang inah i nuntakna zu sang inah a sia zaw in bang om lai hiam cih leh, a thulu neu khat guang ni inla, hong siasak theihnate khempeuh mate i lungtang sung pan inah tua hemkhia ni maw. Hi inah zu zong bel sia mah, ahi hang zu sang inah a sia zaw bang om lai hiam cih leh, i lungsim sungah mi khat mate it zawh lohna, tua ciang mi muhdahna, mi khat et theih ngiat lohna, tua ciang inah ei tungah mawhte khat i maisak zawh lohnate zong tua pen hih zu le khamtheih guihtheihte hong sang sia zaw hi maw. Tua ahih man tu laitak inah i nuntakna ah hih bang i neih ciang Pasian tawh i kizop zah ding zong kizom thei lo. Tua ciang inah Pasian kiang pan hopihna i ngah zah ding zong kingah thei lo e. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Pasian tawh i kizopna hong siasak theihnate khempeuh mate, Pasian tawh i kizopna hong nawngkaisak theihnate khempeuh pen i hepkhiat a mate, Jesu min tawh tuate khempeuh i hawlkhiat a i nuntakna ah mate tua i hih ding thupi mahmah hi maw. Hi inah hepkhiat cih ciang ahi dan a, khut tawh kaihkhiat thei cih bel hi kei. Ahi zong inah tua i hepkhiat theih nading, i hepkhiat zawh nading inah Kha Siangtho ompihna mah kisam hi hang. Tua ahih manin ah ei i ci le sa tawh zong haksa kha mah inteh. Tua ciang inah khamtheih guihtheih, zu le za lam zong ci mai ni, tuate zong pulak suak ni inla. Hihte khempeuh zong Topa kiang panah hong pai Kha Siangtho ompihna om kei leh zong kikhel zo taktak lo e, a tamzaw maw. Pawlkhat kikhel nuam mahmah, kal khat khawng kikhel zo teta sam maw, ci le sa hanciamna tawh. Ahi zong inah kal khat hong cing kik cianga hih ei i ci le sa hanciamna tawh hita i cianga kal khat hong cing cianga a kik ciang lawmten va pia leh a sawtna ciang va sang kha. Lawmten hong taih ni ngei, tutung bel lawm na duh zahzah nang lam pan sum bei lo ding cih khawng, tua bang om khawng ciang pen kidiah kik kha e. Ahi zong inah i gennop thu in bang om hiam cih leh, Kha Siangtho in hong khel nak leh mate, na nuntakna sungah tua na duh mahmah, tua na nusiat zawh loh khamtheih guihtheihte, tua na nusiat zawh loh nate pen a lului inah Topan a hun zui-in mate, na nuntaknate hong puahto dinga mate, na puk nawn kei dinga Topan tuate khempeuh hong zawhpih ding hi cin zong a thakin zong tua kipulak nuam lai hang maw. Tua ciang inah dinah a gen khat zom suak lai ni inla, tu laitak inah ei mihing i hih mah bang inah ei zong khat veivei ciang inah i lungkim lohna om thei e, mihing ei ciang inah ki-perfect lo maw, kihoih veva tuan lo, Jesu kibang zo suan sam lo e. Inah Jesu pen i etteh ding bek hi a, mate, amah dan lian ding cih pen i nuntakna zong haksa ahih man inah, thu zong ngen ni inah, mate, tu laitak inah i lungsim sungah Pasian tawh i kizopna ah, mate, hong nawngkaisak, tua ciang inah Pasian aw hong zasak thei lo, mate, tua hong khaktannate khempeuh pen Jesu min tawh tuate hemkhia a, Topa aw, kei lam pan inah kei i ci le sa hanciamna, kei i thahatna tawh hih maisak zo keng, hih nu hih pa it zo keng ahi zong inah, mate, hih nu hih pa tungah bai-a hong khiatnate maisak zo keng ahi zong inah, tua ci-a, mate, Pasian kiangah i thum nak leh Topan, mate, i thumnate hong dawng ding a, na lungtang sungah mun hong luah ding a, Topan midangte it zawhna, midangte mawhmaisak zawhna, mate, Topan na nuntakna hong pia ding hi. Na lungsim siangtho le Kha Siangtho i nasepna pen ei zong a tamzaw in thei ni. Kha Siangtho in koi sungah nuamsa hiam cih leh ki-itna, mate, kithutuahna, tua ciangin ah mawh kimaisakna sungah, mate, a siangtho munah Kha Siangtho in ah na sem nuam ahih manin ah Kha Siangtho na hong sep theih nading i lungsimte siangtho sak a, a tawntungin ah amah mun i piak tawntung dingin zong a thakin ah tua, mate, kipulak nuam hang. Tua ciangin ah a zomah 19na en suk lai le hang. La a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. Tua ciang a zom simsuak lai ni maw, 20na ah. I Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pasian tungah lungdam na ko ta un. Amen. Topa in thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciangin ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Kolose a lian 3 a neu 16. Kolose a lian 3 a neu 16. Bi nang sim ning maw. Kolose a lian 3 a neu 16. Pasian tungah lungdam kohna in thuciam lui sunga om late, la thakte le biakna late na sa un. Tua ciangin ah dina, chairman nung sim mete, Lulun in hong sim. Late nambat 117. Tua zong sim khawm lai ni maw. Late nambat 117. Tang 1 pan tang 2, tang 2 bek om hi na maw, tua zong sim lai ning. Late nambat 117. Minam khempeuh aw, Topa phat un, minam khempeuh aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kip ngetnget hi. Topa phat un. Hi na, Pasian pen i phat tawntung dingin a kilawm Topa hi maw. Hi na, Pasian phatna i cih pen ei khatvei ciangin ah, i suahtak ciang khawng bekin ah Pasian kiphat nuam kha. Tua ciangin ah i senpi khawng ciang bekin ah Pasian kiphat nuam kha. Tua ciangin ah i dam sinsen ciang khawng bekin ah Pasian kiphat nuam kha hi na. Hih pen mate a thakin ah kei a kipan i kipuahphat dingin ah Pasian pen a tawntung ding a i phat ding Topa hi. Mate, nuamsa ta leng, nuamsa ta kei leng, dam ta leng, dam ta kei leng, Pasian pen phat tawntung ding a kilawm Topa ahih manin ah i nuntakna ah Pasian mah phat a, Pasian mah liansak a, mate, a tawntungin ah Topa maipha a zong tawntung ding i hih theih nadingin zong Topa in a thakin ah mimal khat kimciat thupha hong pia hen. Tua ciangin ah Pasian pen lamdang, amah a liansak a, mate, amah maipha a zong tangtangte pen amah maipha, amah hoihna, mate, a musak i Topa hi. Tua ciangin ah Pasian pen phat ding zong kilawm, mate, hi na, mihing khat nangawn va phat kha leng zong amaute tung panin ah lungdamna i ngah mah banga, ei mihingte zong phatna kilunggulh veve, phat khawng ut khang i cih hang pen, gen siang ni ci leng phat a ut lo pen khut lam ci leng kiom taktak khol lo ding e. Hi na, tua mah banga mihingte phat i ut mah banga Pasian in ah bang hang a mihingte tawh kigen pahpah hiam cih leh, Pasian in ah mihingte pen ama i lim le mel sun a hong bawl cih ahih manin ah Pasian zong pen phat ding a ut Topa hi. Tua ahih manin ah Pasian pen phat tawntung a i nuntakna i hih nak leh amah a phatphatte pen Topa in ngiam koih ngei lo a, mate. Topa in ah mi a kheng veva kei phial zongin ah mi mah bansak hi maw. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Topa i phatphat nak leh Topa phatna sungah, mate, suahtakna, damna ahi zongin tampi tak om ahih manin ah, tu laitakin ah i dam loh khak hun ciang ahi zongin, tua ciangin ah i lungsim sungah suahtakna i neih loh ciang ahi zongin, Topa deihtakin ah va phat leng Topa in tua sung mun san ah Kha Siangtho in ah hong sem a, suahtakna zong tampi tak tua, mate, kingah thei ahih manin ah, i gim ciang, i lungsim gim ciang, vai haksa i neih ciangin ah, mate, Topa taisan zaw hi zaw lo in ah, Topa phat in ah, Topa phatna pia hi leng Topa in tua sung mun san ah i lungsim vangikna khempeuhte Topa in vanzangna hong pia ding a, mate, a lamdang takin ah Topa in amah hoihna tawh hong tuam ding hi ci-in ah, mate, tua zong kipulak nuam lai hang e. Hi na, a patna pan ah en suk ni in ah, i nuntakna sungah, mate, dina i cihsa mah bangin ah a hoihna sep ding a kilawm om bangbang pen iksik lo a, mate, tuni a kipanin ah a thakin ah semkhawm lai ding hi hang cih zong tua kipulak nuam hang maw. Tua ciangin ah khat a tawpna lam ding ci ta ni maw, a tawpna dingin ah khat pulak ning in la, Topa tungah, mate, a thulu neu dingin ah lungdam theih ding thupi maw, i nuntakna ah lungdam theih ding thupi mahmah hi. Ei khat veivei ciangin ah lungdam theih ding pen haksa kisa e. I tuah thute hangin ah lungdam koh zawk ding kingaihsun lo in ah khat veivei ciang ei mihingte Pasian mawhsak zawk ding khawng ahi zongin, mate, Pasian in ah hih dan ah hihsak zaw leng hoih zaw dih ven cih khong ahi zongin ah Pasian tungah thu kidong thei zaw kha maw. Ahi zongin ah tua bang hi zaw lo in ah, i nuntakna lungdam ko thei i hi ding zong thupi. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Jeremiah a lian 29 a neu 11. I theihtheihsa hi maw. Jeremiah a lian 29 a neu 11 sungah, bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh hi, ci in ah Lai Siangtho sungah om mate. Amen. Pasian in ah eite a dingin ah a sia gelsak ngei lo hi. Pasian in ah mate, i ngaihsutna sangin ah a hoihzaw hong gelsak tawntung i Topa hi. Tu laitakin ah na gelna bang tangtung kei kha mah inteh. Nang gelna a tangtung kei leh Pasian gelna tangtung ding hizaw hi mate. Hi in ah nang deihna bang a piang kei leh Pasian deihna bang na nuntakna hong piang zaw ding ahih manin ah nang deihna sang a kicing zaw in ah Topa in tu laitak gelsak ding hi maw. Hi in ah mihing i cih pen, haksatna ei a kim ciat kinei, a tawm, a lian, a neu cih dan ciat hi in ah. Ei zongin ah tu laitakin ah tua na haksatna sungah thanem in ah na om kha hiam? Tu laitakin ah na tuah thu le la hangin, tu laitakin ah na innkuan sungah i zongin, na nupa kal sungah i zongin ah, nang i mimal nuntakna sungah i zongin ah, natna satna tawh i zongin, thu khat peuhpeuh senpi lohna tawh i zongin ah, lamet bei kisa in ah na om kha hiam? Topa in na tuah thu khempeuh Topa in hong thei hi. Ei le ei kitheih sangin ah hong telzaw i Topa hi mate. Tua ahih manin ah Pasian sungah i nuntaknate mate kidiah a, Topa tungah a lungdam thei tawntung hi dingin ah a thakin ah mate Topa in mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah Pasian zong lamdang veve. Kei zong ka tuah thu khat hi in ah, amah tungah lungdam a koko khat pen Topa in mate, Topa tungah lungdam a koko mi khat pen Topa in amaute tungah lungdam kohkoh ding thupha pia hi. Tua i nuntakna i sin ding thupi. Pasian tungah lungdam koh kisin in, tu laitakin ah lungdam a ko thei nai lo khat na hih khak leh a thakin kisin in. Pasian in ah na lungdam koh ding, mipi, Pasian le mipi mai-ah ahi zongin ah, Pasian le nang kikal a na kizopna ahi zongin ah lungdam na ko in. Tua hileh Pasian in ah na lungdam koh ding na nuntakna tampi hong musak toto lai ding hi. Hi in ah Pasian tungah lungdam koh tak mate. Hi in ah hih bangah i tut liauliau theihna zong lungdam huai lua. Tua ciangin ah hih bangin ah biakpiakna i zuat theihna zong lungdam huai lua. Tui i dawn theihna, an nangawn i duh theihna zong lungdam huai lua. Ko dan a an i nek ziahziah theihna zong, tua zong lungdam huai lua. Hi in ah Pasian tungah lungdam koh ding hi leng maw, i kam a gen zawh ding hi kei lungdam koh ding maw. Hi in ah zingsang i thawhkik theihna i zong, tua ciang na i sep ziahziah theihna, lungdam koh nading Pasian tungah om e. Tam lua, tam cihtak om in ah, i nuntakna ah mate Pasian tungah lungdam ko thei ding i hi ding thupi maw. Hi in ah Pasian tungah lungdam i koh mah bang mihingte zong na khat i kisepsak ciangin ah lungdam i ngei lawm kici leh pen kilungdam mahmah e. Na khat sepsak dingin ah lungdam khawng kiko melmel kei le zong khat vei ciangin ah, a heh pah i sam lo i lungsim khat nuam lo. Hih ka sepsak, lungdam lo hiam, bang hiam, ahi zong i lungsim sung khat a om e. Hi in ah mihingte nangawn tua dan a om hi manin ah Pasian tungah pen lungdam i koh theih ding, i koh siam ding, tua pen i nuntakna kisam mahmah maw. Hi in ah i nuntakna tua teng khempeuh i nuntak i zat theih nadingin ah Topa in thakin thupha hong pia hen la, i thugenna a pat panin ah themcik themcik ta in ah tua en suksuk lai ni la. Hi in ah i neih i hunte, Pasian in ah hong piak hunte pen, a hoih lamin zangin, Lai Siangtho simna, thungetna, hih bang mah in ah mate Pasian maipha zonna i zongin, tua ciangin ah Pasian in hong piak pilna, Pasian in ah hong piak siamna, tua ciangin ah Pasian in hong piak neih le lam hih theihna khat peuhpeuhte pen ei kisak theih nadingah zang zaw lo in ah, tua hong piapa Topa adingin ah a hoih lamin zangin, mate, sum le pai i neih leh zong, sum le pai a haksa gentheite khat huhna in zangin, tua ciangin ah, kha lamah a thanemte om leh zong, tuate adingin thu ngetsakin, mate, ei a thahatte in Pasian hong piakna thuphate Pasian adingin ah a hoih lamin ah, i zat kim theih nading zong a thakin Topa in thupha hong pia hen. Tua ciangin ah ei khangnote i nuntakna sungah Topa kiang, Topa, ken bang sem, bang bawl ding, mate, Topa aw, ka sep zia ding thu hong hilh in, Topa, ka kalsuan zia dingte hong hilh in ci-a, mate, hih ci mawk om ziau lo a, mate, Pasian i deihna bang hiam, Pasian in ah kei koi sung mun sa dang koih hiam, Pasian in ah kei bang semsak nuam hiam ci-in ah ka na Topa kiangah i dot ding, Tua i nuntakna zong thupi hi ci-in ah tua zong kipulak nuam lua lai hang. Tua ciangin ah i nuntakna hong siasak thei, Pasian tawh i kizopna hong kitatsak thei. Tua ciangin ah Pasian tawh i kizopna mate hong kigamlasak thei. Tua ciang i nuntakna sung mahmah zong i nuntakna, i lungsim, i pumpi hong siasak thei. A tuamtuam mate, nek ding a kilawm lote paikhia in, dawn ding a kilawm lote dawn loin i nuntakna hong siasak thei nate khempeuh pen Jesu min tawh nial a, bek tham loin ah Pasian tawh i kizopna mate hong gamlasak thei, a tuamtuam ngaihsut hoih lohna, a tuamtuam nate khempeuh pen Jesu min tawh nial a, mate Kha Siangtho muak ngiat a i nuntakna tua mun i luahsak ding zong tua thupi maw. Tua ciangin ah i nuntakna sungah a kisam mahmah dina i simsa om tawntung mah banga Topa a tawntungin phatin, a phattak Topa mah phat tawntunga mate, a biaktak Topa mah bia tawntunga i nuntakna ah tua i hih ding pen tua thupi hi maw. Tua zong a thakin ah Topan hong phawksak henla. Tua ciangin ah a tawpna dina i gen mah bangin ah Topa sungah i zongin ah lungkim tawntunga, Topa i hong sepsak nate hangin ah lungdam tawntung i hih theih ding tua a thakin zong mate kisin dih hi hang. A lungdam thei nai lo khat i hih leh tu-in ah Topa aw, lungdam theihna hong pia in. Topa aw, nangma sungah lungkim theihna hong pia in ci-in ah i nuntakna zong tua ki-ap hi lehang Topan i nuntaknate thupha hong pia dinga, Pasian pen amah kiang i zot ding hong ngak tawntung Topa ahih manin ah tu laitakin ah Topa kiang zuan ni. Topa kiang i zuat nak leh amah kiang a paite pen guak ciahsak lo a, amau i kitangsapna, amau i deihna le amau i haksatna khempeuh a gualzawhpih Topa ahih manin ah tu laitakin ah a thakin ah hih sunga om sanggam u le naute i zongin ah, online pana hong en mimal khat kimciatte i zongin ah i nuntakna ah mate a thakin ah Topan hih kammal, hih thu, hih late tawh Topa i nuntakna ah thupha hong hisak ngiat ta henla, a lamdang takin ah mate tukum sungin ah zong Topa ompihnate ngah ngiat a mate, Topa i nasepna lamdangte a mu ngiat dingin Topan a thakin mimal khat kimciat thupha hong pia hen. A tawpna lailai dingin ah Lai Siangtho mun khat tua hong sim nuam lai ing maw. Dina a thubulphuh, Efesa a lian 5 a neu 16. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. I gei-ate kici dih ni ei, lawm aw. I neih hun pen a hoih lamin zang dih hi hang, khatvei kici lai dih ni ei. Lawm aw, Pasian hong piak hun i neih hun pen a hoih lamin zang dih hi hang. Amen. Pasian hong piak hun pen a hoih lamin zang in ah mate, Pasian hong piak hih theihna khat peuhpeuh mate, hun hoihna hih theihna khat peuhpeuh pen Topa adingin ah a hoih lamin ah zangkhawm dih hi hang. Topan mimal khat kimciat thupha hong pia hen. Lungdam ei.